Nkhani ya kukwera mtengo kwa mafuta oyendetsera galimoto ndi zonena kuti ikupitirirabe. Apa ndiye kwabwera amayi Jane Matanga omwe iwowa ndiye kuti ndi anduna oyang'anira ndithudi zamphamvu ndi magetsi komanso ndiye kuti mafuta awa zimakhala zikumagwera ndithu mu nduna wawo kumenekoko. Abweratu ndithu ndikuzakamba nkhani zimenezi kunena kuti kuchokeranso pano ku mbali ya boma ngati iwowo ku nduna wawo ndi zoti mafuta adakwera mtengo enalinso aona koma anapanga zimenezi pa zifukwa zingapo chifukwa kanati asakweze mtengo mafuta ndiye kuti mafuta aja bwezi akusowaso kwambiri kusogolo kunoku bwezi zinthu zambiri zitayimayima. Ena sakupempha zonena kuti ku ndunako bwanji kofunika kuchotsedwe ndiye kuti misonkho ija imene imaphatikizidwa pa mafuta paja kuti nako ndipo bwanji pamenepopo iyayi zambiri ndiye kuti zakambidwa komano tiyambe ndiye kuti motere kunena kuti ku parliament amayi Jane Matanga anayitana atolankhani ndikupanga press briefing kwafotokozera kuti awuze mtundu wa Malawi zomwe zikuchitika makamaka. Nditu izi zimachitika after ndiye kuti atangoyankhulanso mparliament kuti kodi situation kuti bwanji kumbali za mafuta amene wawa. Ndakambapo zinthu zingapo tingopanga highlight zomwe tikuziona ngati zofunikirazo. Number 1 amakamba zonena kuti mafuta awatu ndi zoti akwera mtengo chifukwa cha nkhondo ija ndiye kuti ya Irani, Israel komanso ndiye kuti America zimene anthu ambiri tikudziwa amenewo ndiye kuti ndi ma external factors zinthu zakunja zimene zapangisa zoona kuti mafuta akwere mtengo komanso palinso ndiye kuti ma internal factors zinthu zamkatikati zimenenso ndiye kuti zapangisa kuti yani mafuta awa akwere mtengo. Ndeti pa zinthu zamkatikatizo akuyang'ana kwambiri ndiye kuti nkhani za forex akuna kuti ndalama zakunja zijazi mulibe mu dziko muno zomwe zopangisa zoona kuti ndalama zija ndiye kuti anthu azivutira kuti azipeza amene amakanyamula mafuta aja ndiye kuti basi akuyenerabe azikweza mtengo automatic. Komanso ndiye kuti amakamba zonena kuti ngakhalenso pansika pa black market pomweponso ndi zoti ngakhale zikapezeka tinene kuti pa market pomwepo pokagula ndiye kuti ndalama zimenezi forex imeneyi zikapezeka ndi zoti zikupezeka ndiye kuti modula. Anyways nakambapo za black market mwanjira ina yakebe amayi Jane Matanga afotokoza kunena kuti anthu amene amakanyamula ndiye kuti mafuta kuchoka kunja iwo kuti akanyamule mafuta aja kuchoka kunja kuja nkubweretsa mu dziko muno akumapezeka zonena kuti akuononga ndalama zochuluka kwambiri kuti apeze madollars. Okay, akunena kuti madollars jena akumakapeza pa 2700 2500 kakupita mmwamba ndiye kuti akafananiza ndi mtengo wa ku banki umene ndiye kuti ndi 1700 anthu aja akuononga ndalama zochuluka zedi. Funso ndikumanena kuti ndiwo akumaononga ndalama zimene zizi kukagula kuti amene amene azigula ndeti forex ja ku banki ndisamafunabe kubwera poyera kuzafotokoza bwinobwino mmaziwa nkhani zimakhala zovuta boma likuvomereso zoti mwina mwake likugwirade ntchito likugwiritsa ntchito ndalama za pa black market ndiye kuti akuyipatsa moto to black market ene komano mwanjira ina yake avomereza. Let's not beat around the bush here. Avomereza kunena kuti anthu amene akumapezeka zoti akanyamula mafuta kuchoka kunja forex kulibe mu dziko muno chifukwa cha zimenezozo ndiye kuti akumapita ku black market ndikukagula forex. Akayigula kumene kujako akuyigula modula akayigula modula forex jai ndiye kuti alowetsa ndalama zambiri kuti akanyamule mafuta aja akabwera kuno so anazagwisidwa pa mtengo ochipa zozulando zonena kuti iwo ajawa ndalama zawo sizimapangidwa recovery ndiye pafunika zonena kuti ndiye kuti mafuta aja akwezedwe mtengo cholinga chona kuti zibalansa bwinobwino popanda zibalansa zinthu zipezeka kutsogolo kuno tikuzitani ndiye tikuzigwira kena kuno zingogwapo ndifakarani akweza mtengo mafuta ndiye kuti kubwera aposo ndiye kuti ndi chani kayendetsedwe ka mafutawo kuchokera kunja ndi nkhondo zomwe takamba zija aphatikiza ndiye kuti mafactors awiri amene wawa zapangisa zoona kuti mafuta aja akwere mtengo. I think izizi ndi zinthu zomveka bwinobwino sitikunena kuti ndi zinthu zabwino ayi komano ndi zinthu zimene mukaonano masamu ake amene akufotokozera I think zikumveka. Ngati fans ikugula ikugula forex pa black market, what do you expect? Zinthu zimayenera kukwera ndithu. Chabe ikungoti you have to watch out kubomako fa black market ikangopanga take over ndeti dziko lino zambiri ndiye kuti zonongeka. Kaya mupeza njira zotani zopezera forex komano find that
mukapanda kupeza njira zimenezozo magayi, you know already kunena kuti what will happen ife sitinapange zachuma yayi. Amene anapanga zachuma chinamwe anamveka alipo kale ndakuziwa kuti zotsatira zake ndizotani, disaster yake ndiyotani. So you better watch out ete tikambeno chonchi apa kumene kuja kunapezeka zonena kuti kwapitanso Shadrack na Malomba ku press briefing iko nde kumene kuja ana Malomba ayankhula zawo zomwe ndi zoduka mutu paja tinanena kale kunena kuti no zofoyira ndi zofoyira. Mukapanga zabwino ifeyo ukama and then tizayankhula, mukapanganso zofoyira ndi tizabwiranso ndikuzayankhula. Nawo apatu nkhani yomwe ndabwera nayo makamaka ndi zoti no ana Malombawo abwera ndikuyankhula kunena kuti mukuyenera muziwe izi kunena kuti no inu amene mugulitsa katundu osiyanasiyana musakweze chakudya iya chifukwa chonena mafuta akwera mtengo, osati mukwezeno chakudya anthu ena anu moti zeko mwapezerapo mwayi mwambe kukwezano basi mitengo ya chakudya makamaka ano amayendedwe matransport maminibus inu komanso nde kuti no kandi makatundu a mashopu zivezi sitikulola iyayo osakweza zimenezo iya. I think kumeneko ndikuyankhulano kofoyirano let's be honest. Ine ndikuchitodabwa zonena kuti na Malomba uyo ankayankhula zinthu za nzeru nthawi ya campaign kodi nzeru zimene zapita kuti no we're not trying to bully anyone. Sitifuna zonena kuti zinyazitse wena wake kapena chani komano ndi zimene zikuchitika. Simunganene zonena kuti no asakwezeno maminibus nde mafuta omwe akweza mtengo nde iwo apanga bwanji no mufuna nde kuti no basi iwo akhale nde kuti osapeza ndrama ijenina iliyonse yoti namwe namake yani azipanga maloseti azinyamula anthu ulere zimene mukufuna ndi zimenezo. Sipanazika chigamulo chiziyenda chokha mese chikuyendera mafuta ngati mafuta akugula modula akuyenera akweze ndithu chani transport kuchoka pano pati mafunsana kuti kodi nokwera 23 kuchoka ku 23 ukafika mtown ndi zingati. I think nthawi imene inalipa 1000 koma panopa ikufika kandi 2000 choncho zangoyenera kukhala choncho chifukwa chani chifukwa chonena kuti tu ndizoti basi apa basi ku balance iyayi akulowesapo ndrama zambiri kuti agule mafuta aja akagula mafuta aja ndi azipezeko azitchajaka ndrama kochepa ndi akatulukapo ndi chani bwana afunikira akatenge ndrama pamene basi imeneyo ndi kuti iwo akufunikiraponso anyemeko sokena kaya kuti mwina make tsiku imene asakangokhalira ropanda chakudya muyembekezera chani. This would be the result. Now fans imeneyo kanyamuna kaya ndi sopo kaya ndi chani kaya ndi kuti ndi mabisketi kaya ndi chani kaya ndi kuti ndi mafuta opikira kuchotsa mtown ikubweretsa ku 23 ikuyika ndrama zochuka kwambiri zonena kuti nonde kuti ngati pa transport basi akabwera nazo mukuyembekeza zonena kuti asazigulitse no more cheaper. Iwo ndi amacharity iwo ndaje ndi asamali achifundo zosatheka akufunikira asapange ma profit azakwenera kuwe. You know exactly zimene ndikukamba zikunoti no katundu automatic akwenera kwera mtengo kodi kaya iniyo muyankhula kunoti fans isakweze mtengo kaya simuyankhula koma chilungamo chake nchimene choncho. Ndimangofuna kunena chonchi ngati mwasowa zoyankhula mukhale chete ndamuuza kalenso namiwa zimenezi ngati mwasowa zoyankhula it's better to keep quiet magayi mavesi seti izi sizoti ndizosangalatsa ndife tikamakhala ndikumapezeka zonoti kungokhala neutral osayankhulapo zambiri nkhani zokhuzana ndi mafutazi sizoti kunena kuti ife sizotipweteka. It's painful komano we understand the situation imene ilili tikuyesetsa kumvetsetsa situation imene ilili pamene situation ili chonchi nde musamakandire no kumakha ngati kuti mukusewera nayo no situation kuti zikhangati kuti mwina make basi no ndi zopangirapo majoko zina zake. Musakweze mtengo what are you trying to say? Kodi soka yana kapezekako bwanji so kumeneko imene inali press briefing ya anduna oyang'anira ndi kuti zani zamphamvu za magesi ndi chani energy ndi kuti ndi mafuta zina ndizotezo iwo nda anduna oyang'anira information akapezeka kumene kufuadzaniko sizigwera tu pa unduna wawo kapena Jean Matanga anakalephera kuyankhula okha anakatha kuyankhula kumenekoko. So ife timafuna timve kuchoka kwa Jean Matanga ndayankhula zimene taforokoza which some of the things are reasonable zikumveka zinazo ndetu kuchiro zokale forex yo ndizongoti boma kodi no palibe njira zina zambiri zoti tingapezere forex. Let's look at kuli ma social media platforms izi zinde santu samalingalirapo kuli YouTube kuli Facebook kuli TikTok. Why can't you monetize these things? Because ndrama zawo zimabwera nde kuti mujani ma forex madollars amabwera. Why can't you monetize this? Tikungodalira nde kuti no basi no tobacco always it ziyadalira nde kuti foja nanga foja akapanda ochita foja yonso ndochepa inu
tabweresani inuyo Facebook taibweresani, TikTok taibweresani, YouTube taibweresani, tabweresaninso ndi Instagram. Zimathandizira achinyamata zithamanga pamenepopo azilipiridwapo. Kandalama kamene kaja kazigwera ku banki kumuona kunena kuti forex kutani ikubwera. Zimalipiridwa ndi kuti madola zimene. Koma kuno kusa kutilipira, we here. But guy, call those people, bring them here, sit them down. Discuss with them. Ayuchubuwa abweretse kunoku basi monetization antazepezeke zoneno tinde kuti nwakutani akupangapo kandalama koma ndi kuti mukupeza yani madollars. Imeneyo ndi njira yopsa kwambiri imene nonde kuti maiko ena amapezera madollars. Maiko ena samavutika kwambiri fa cha zimenezi. Oyimbawo alipiridwe pamenepo. Opanga zinthu zawo zazitsuzo makomedwe alipiridwe pamenepo madollars itu nde muzembekeza mwezi wina uliwonse madollars mwezi wina uliwonse osati kumadikira kuti pachaka paja tizingodikira kuti tidzagulitsa fodya. Why can't you discuss things like this, eh? Taona kuti pali move inde agent aku makra akufuna abwerese Facebook ndi TikTok azayankhulane nayo I don't know kanava bwino Instagram. Koma zimene zijazi takhala kuziona kena kuzimangofera m'mazira. Push for that zibwereseni kunoko zidzathandizira kunena kuti nonde kuti ka forex kazikazika komabwera be muzikomo. Koma ababa tingodikirira zonena kuti iyayi ati pasengongole chani moyembekezera zotani. Pamene muli nkutekera kumene koko tangoyirana ndi ma platform ngati amene wazathandiziranso kunena kuti forex ikhale ngati kutani ikukazikika muziko muno kazibwera ndi tukayandi kochepa kotani koma iziviziko ili kutani ikuchuluka. Ma platform anthu akupanga run ndithu. Pa Facebook pala ndamene amapanga zosiyana-siyana azilipiridwa amene zizigwera ku bank. Ndekuti kandi ku YouTube kunonso tilikonso tizilipiridwa zigwera ku bank. Ku TikTok azilipiridwa zingathandizire zimene zizi njira zinatu ndi zimenezi. Osamangodalira njira zakalekale basi always all the time njira zakalekale za makolo iyayi tatiye ntizanganaso za makono ngati zingathandize kubweresa forex kunoko ku Malawi. Anyways ana malombe tanena kale ngati ino simukufuna kuyankhulapo china chake cha nzeru muzingokhala chete basi. Otherwise mkhangati mukwatu kwanaso da Malawi mukapanga zonse.